Challenge 19e siècle, 31 jours, 31 poètes. Aujourd'hui le numéro 18, enfin, c'est un poète de langue espagnole. Et c'est vrai que je ne lis pas beaucoup de poésie espagnole ou traduite de l'espagnol. Je suis très mauvais hispaniste et j'hésite même d'ailleurs à prononcer le nom de celui dont il est question ici, Rubén Darío. Et Rubén Darío, je connais uniquement ce petit recueil ici, qui est une anthologie publiée aux éditions de la Différence dans la collection Orphée, dont j'ai déjà parlé, dont j'ai déjà dit le plus grand bien, et qui est l'occasion souvent de nombreuses découvertes et puis surtout de nombreux approfondissements. Alors cette édition, cette traduction avec le texte original a été publiée en 2012 lors de la reprise de la collection Orphée, et cette traduction est due à Jean-Luc Lacarrière. Et Jean-Luc Lacarrière, il écrit notamment en quatrième de couverture la chose suivante, que je vous lis. Rubén Darío, né en 1867, mort en 1916. Après les études à Managua, Darío quitte l'Amérique centrale pour le sud du continent. Il y écrit une grande part de son œuvre, notamment Azul. La notoriété est immédiate et ne s'éteindra plus. Les livres de la maturité étendent son audience des Amériques à l'Europe. L'œuvre puise sa richesse sans cesse renouveler son charme, sa résonance à l'histoire et aux voix d'hier et du temps présent. Dans la très brève préface écrite par Jean-Luc Lacarrière afin de présenter ses traductions, son souhait le plus cher être lu. Triste, tristement, il est l'un des auteurs majeurs les moins lus et sur lequel pèse un appareil critique des plus lourds. Quant aux traductions, en particulier en français, le constat est atterrant. Nous approchons du centenaire de sa mort et en un siècle, l'indispensable travail de traduction de l'œuvre de Darío n'a entamé que ses premiers pas. Et donc il écrivait ça en 2012. Entre-temps, le fameux centenaire a eu lieu en 2016. Et je vais vous lire uniquement la traduction parce que ce n'est pas la peine que je tente de lire en espagnol. Vous trouverez certainement de très belles lectures en espagnol de ce poème Tuteco Zimi, qui est un long poème dont je vais lire seulement le début. En creusant le sol de l'antique cité, la pointe métallique de la pioche choque sur un joyau d'or fin, une roche ouvrée, une flèche, un fétiche, un dieu à la forme ambiguë, ou les murs énormes d'un temple. Ma pioche travaille sur le terrain de l'Amérique insoupçonnée. Que ma pioche de poète ait des sonorités harmonieuses, et qu'elle découvre de l'or, des opales, de riches pierres fines, un temple ou une statue cassée, et le mystère hiéroglyphique devine la muse. De la brume temporelle surgit la vie étrange de peuples abolis. La légende confuse s'illumine, la montagne où se dresse la ruine révèle des secrets. Les arbres centenaires savent des processions, des luttes et des rites immémoriaux. Chante un Saint-Sainte moqueur. Que chante-t-il? Un chant inouï? Le passereau dans une idole a fabriqué son nid. Ce chant, les femmes toltèques l'ont entendu, et le superbe prince Moctezuma s'en est délecté. Tandis que le puma fait bruire les feuilles sèches, le quetzal fait montre à l'iris de sa plume glorieuse et les dieux animent l'accent de la source. À la tombée du jour, un coucher sanglant étend son dé barbare et le vent vague emporte la langue musicale d'une rare lyre. Et Netzahualcoyotl, le poète, soupire. Quoique le cacique noble et sacerdotal revient de chasse. Une double file serrée d'agiles archers le suit. Son air est brave et triomphal. Son front est cerclé d'or fin et l'on voit, sous le soleil qui s'élève de la forêt sonore, que sur le diadème tremble la plume d'un quetzal. C'est le matin magique du tropique enflammé. Comme un grand serpent chemine le fleuve hydropique sur les eaux glauques duquel vont les feuilles sèches. Une ride subtile est passée sur le drap cristallin, sur la voûte bombée que traîne la tortue ou la queue crétée d'acier du caïman. C'est seulement le début de ce long poème, qui n'est pas réellement un poème épique, mais voilà, que je vous invite à découvrir au milieu de l'ensemble de cette anthologie, très très bien menée, très agréable à lire, très variée en fait, surtout ça donne l'idée, moi je ne suis pas allé plus loin, je n'ai pas plus approfondi, mais ça donne vraiment l'impression que Darío a proposé une poésie extrêmement diverse en fait dans sa carrière. Le parcours poétique de Rubén Darío en fait la différence.